Is mis a Harry agus seo im a char beag Seamus. Is mis a Pippa agus is bralam snob. Is mis a Joshua agus seo im a chorn Frankach. Is mis a Lishna agus is bralam fashion. Mera na banán. 3, 2, 1. Sa bhliain 8 trocha sna Stát Aontaithe Mheiriceá, bhí rás idir tréin agus capall cé a bhuaig. Pippa. Couple? An couple, mahu. Iontak. Fear no bregach, ceapach an radio sna 8 nóchdaí. Joshua. Bregach. Mícheart, tá sé fear. Tá an tréin passionéire is fuide Déan 2 kilometer fad, ach cén tír ina bhfuil si. A an rank, B Sasna, nó C an Elvéis. Listen. An rank? Mícheart. Harry. An Elvéis? An Elvéis. Fear no bregach, tá 2 is i 7 stáisiún trénach in Éireann. Joshua. Fear. Mícheart, tá sé bregach. Cén chathair ina bhfuil an stáisiún trénach is mó Déan, le 2 scóir sa 4 ardán. Nua Erach? Nua Áireach, mahu, Grand Central Station. Fear no bregach, ceapach an microhanán sa Réabhlóid Thionsclaíoch. Joshua. Bregach. Bregach, tá ceartagad, mahu. Cá bhfuil an tréin isceapa Déan, an Tín, an Rúis, nó Mheiriceá. Harry. An Sheen? An Tín, mahu. Cén sais ana bhí a dúsátaí chun trénacha tharraingt solar ceapach an tinal gaile, bó, capall nó elephant. Pippa. Couple? Couple, mahu. Agus sin deire an bhóta gachéine